Cara mudah membuat seekor burung. Di video kali ini aku nggak bakal gambar yang kedua guys. Soalnya di video sebelumnya aku tuh kurang puas sama hasil yang pertama. Tapi untuk yang sekarang lumayan lah mirip. Nah, aku akan kasih satu variasi. Nah udah garis doang. Nah kita buat anak-anaknya juga. Gimana guys hasilnya? Lumayan lah mirip sama yang video yang pertama. Oh iya, jangan lupa like, comment, and subscribe biar aku makin semangat buat kontennya. Thank you for watching.